dolsop gídak do, Jinti bai mésin bisuto. Odokké bai akai ko lubito bai. Hello guys, ngo YouTube channel so appíngém kumríksudung, ngo gídung supak Sibodol, silo Siborati malangai, émpila ngoluk dolu sé Sibodol dung, émpila ngolu kumkol gídung, odokké nolum sin léngkanye, kalula ngok video sé skip mapé end dopé. Gítíl gídung supak ngo. Guys, gípítakbong supak ngo, kato. Ha gate dé. Hi. Kato ha gate dé. Supak ngo arabok gapam na idubong. Gala gídubong. Guys, supak ngo dupkati hola saki odokké guyapan appíngém ngo répoye. Guys, supak ngo attar kírém régel gadubong, odokké sé ngoluk riding ya dol. Édé kangkandakji, tani gítíl gídung. Guys, kato tani édíko kumna duji. Odokké ngolusin kumpoye, kal dulang. Tanié jako gídak. Kangkan kangkan né mímbír si. Odokké sésing, sosing kumdak tanié. Odokké ngo gakir puluk podung. Supak durompoye. Guys, riding a dolsok pukuri, odokké édé kangkano dakji boundary wall gatil matung, kopaga mengem sine lesul matung, édé kapo dakji guys kangkito. Guys, boundary campus dé. Odokké tani édíko gímada, morning pé gítang ngolu, doma tumapé kumpamna, émpila morning side édé tani gímang, mane dupuriya side pé gída édé kangkan dakji kangkito. Hi. Guys, supak ngo bunia bujia sana répodung. Odokké apin domap gíla kanola purik dora supodung. Dodubo, doppodak. Dolsop gídak do, Jinti bai mésin bisuto. Odokké bai akai ko lubito bai. Okkom tang channel? Channel amin Jorna. Jorna. BJ. DJ. BJ, BJ. Oh. Appíngai Siboratri émna silo kumkolo gídung, odokké dagampé ngolu ríksuto, odokké bulu notun channel khuli dung, appíng subscribe bilang, odokké aina aina content bilang, appíngai. Thank you, bye. Ngo glen nukubo, odokké ngo video so wolong mai bong, like panam, share panam, subscribe panam, bye bye.